Sigue así, la onomatopeya de alce se denomina. Exacto, es bramido. Vamos, el sonido que hace el antílope se llama. Muy bien, es mugido. Esta es fácil. La onomatopeya de koala gigante es... Correcto, es gruñido. Sigue así. El sonido que hace el pingüino emperador se conoce como... Excelente, es graznido.